Igama lenkosi malidunyiswe. Ndiyanibulisa befundi kakhulu ngegama elihle lenkosi yami Yesu Kristu, elithuba namhlanje elihle kangaka uThixo asinike lona. Uba siqhubekeke nesifundo sethu esisigqibezelayo esithi ubukhosi bukaYesu Kristu, the lordship of Jesus Christ. Siyambulela uYesu kakhulu. Ndisaza apha kweligumbi ndizawuthetha ngesisifundo enhlizweni yami kuphakame ukuthi sinethamsanqa thina ngoba i-cross asikhange sibe kanti sizayithwala physical. I think ibizawuba nzima for umuntu wonke mfundi xa ndicinga ngale nto uba sezoba nobukhosi nje uYesu kungenxa yomnqamlezo wakhe. So uThixo nyani sigcwele ukumbulela, sigcwele ukumenza mkhulu, sigcwele ukumhlonipha, sigcwele Nkosi yami ukuba simnike impilo yethu yonke, kungabikho nto esimbandezela yona uYesu okanye esiyibambayo. Zonke izinto sizinikezele kuYesu. Siyambulela kakhulu uThixo bafundi ngaloo nto. Ndiyathanda ukuthi xa ndingena kwesi sifundo ndingene ngezinto ezibalulekileyo ukuthi umfundi azibambe, ngoba kubalulekile ukuthi ungumfundi ubambe izinto ozifundiswayo. Khumbula uPaul xa eyala uTimothy uthi ezo zinto uzivileyo ngathi nezo uzifundileyo fundisa zona nawe. Sifundisa ukuze umfundi naye afundise abanye, njengoba sifundisa eziseko nje. Le nto ndiyifundisayo ngoku kuwe uzawufundisa yona nawe, uThixo akusikelele. Kule ndawo ithi uYesu Kristu nobukhosi, uYesu Kristu nobukhosi. Esi sifundo kaloku siyakhumbula abafundi ukuthi besithe sigxininisa kwiinto ezimbini esingenakwazi uzohlula, ubhaptizo kunye nobukhosi bukaYesu Kristu. Ubukhosi bukaYesu Kristu buthetha ukuthobela nokuncamela ubomi bakho kwigunya nenkokhelo kaYesu. Ndayithanda le ndawo ithi gunya nenkokhelo kaYesu. uYesu funeka abe negunya ebomini bakho. uYesu funeka abe negunya ebomini bakho. Ndiyakhumbula ke bendikhe nditsho kuni bafundi, excuse me, uba abantu abasifundisileyo bebekade besenza imizekelo ephilileyo, imizekelo ephilileyo. Kweli xesha besikhula ngalo thina kula era yethu, la era yethu, bekusetyenziswa kakhulu into ye-boarding or to lodge okanye ukubhoda ngesiXhosa. Abantu ngelaa xesha bebengavumelekanga uba umntu athi xa ebona ispace somhlaba akhe athi ugqiba ahlale ngelaa xesha. Kwakuyiloo meko ke mfundi. Khona ukwenziwa umzekelo othi uYesu akabhodiswa. uYesu akwazi umbhodisa, funeka umnike onke amagumbi, ngoba igumbi alinikwa umntu obhodileyo liba yi-1, noba ngu-4-roomed house, but yena usebenzisa igumbi eliyi-1. Ndizama ukuthi ke mfundi, xa isithi abe negunya, isifundo sithi abe negunya ebukhosini uYesu bakhe. Sizayibona mfundi nakule nto yoba akhona amakhosi asemhlabeni, iBhayibhile iyathetha ngawo kakhulu. Akhona amakhosi asemhlabeni, kodwa le inkosi iyasezulwini. Kunomhlabelelo othi uyinkosi yezulu, uphakeme kakhulu, ndizolibonga Nkosi yam elakho igama. Kumele nyani simnike ubukhosi, silibonge igama lakhe, simnike igunya, akhokele. Loo nto ithetha ukuthi ahambe ngaphambili uYesu Kristu imihla ngemihla. Ingabi into yalaa mini waphambisa isandla usithi uyamamkela, kodwa ibe yinto yomihla ngemihla ebomini bakho ukuba uYesu uyakukhokela ebomini bakho. Asingamava
asingomava omzuzwana indaba yokukhokelwa nguYesu. Sisigqibo nokuzinikela imihla ngemihla, sisigqibo sokuzinikela imihla ngemihla. Njengoba senditshilo mfundi, ndathi uYesu uyakukhokela. Ngiyakhumbula mfundi, ndithe ndifundisa abafundi apha, kunelizwi lapha kule ncwadi kaMateyu chapter 10, sofunda phaa kuverse 38, ethetha ngomnqamlezo, besenditshilo ndathi into ebangela uba abe yinkosi uYesu ebomini bethu, athathe laa ndawo yoba abe nobukhosi, kungenxa into yoba wathwala umnqamlezo esasingenawukwazi uthwala. Ndithe xa ndithetha ndathi ubuzawuba nzima uba ubuzawuthwalwa sithi yonke le mihla lo uwenziweyo ngomthi, lo wenziwe ngomthi bekuzawuba nzima kakhulu. Bekuzawudingeka umntu kunyanzeleke uba makawothule ngoba udiniwe, kodwa uYesu wasenzela lula, wawuthwala ngokwakhe. Uverse 38 uthi nongawuthabathiyo umnqamlezo wakhe alandele emveni kwam, akandifanele mna. Masiphindele uverse 38 uthi nongawuthwaliyo or ongawuthabathiyo umnqamlezo wakhe alandele emva kwam, akandifanele mna. Akandifanele. nguYesu luthetha loo mazwi kwiBhayibhles ezithile. La mazwi abhalwe bomvu ngoba ayethethwa nguYesu. Nongawuthabathiyo umnqamlezo wakhe andilandele, usho uYesu, akandifanele mna. Khumbula kaloku mfundi, khumbula umamele. Apha sithetha ngobukhosi bukaYesu Kristu. Unobangela uYesu kuthiwe inkosi kungenxa into yoba kwizinto ezimthobeleyo, phofu manditsho ndithi zonke izinto zimthobele, oomagunya, oozilawuli. Utsho uPawulos xa ebhala kwincwadi zakhe, ndiyacinga uba kule yaseKolos, uthi oomagunya phaa kuchapter 1 uthetha ngoomagunya ezinto, uThixo azithobele phantsi kweenyawo zikaYesu, ukuze namhlanje sithi uyinkosi, ungumsindisi uYesu Kristu, kungenxa into yoba unobukhosi kwizinto zonke. Itsho njalo iBhayibhile, ithi unobukhosi kwizinto zonke. Mfundi, namhlanje apha kuthiwa ayiyongomava omzuzwana, ayiyo experience of the moment, kodwa yinto ekufanele uba yenzeke ngemihla ngemihla uba umthobele uYesu. Sigqibo semihla ngemihla uba uYesu uyamthobela. Qhubeka ithi, xenikweni amakholwa elulamela ubukhosi bakhe, icebo likaThixo ngobomi liyafezeka. Xa simlulamela uYesu, xa simlulamela, icebo likaThixo liyafezeka. Icebo likaThixo liyafezeka. Njengoba mfundi sidla ngoyicacisa kakhulu ukuba indima uYesu ayidlale ebomini bethu iyamangalisa kakhulu, imangalisa ngendlela emangalisayo, ngoba xa ujonga ukuthi nyhani uYesu wazokwenza into ehlukileyo kwinto eyayisenziwa ngabanye abantu. uYesu siyawukhumbula wayephikisana nabantu ekuthiwa ngabaFarisi eBhayibhileni, ngoba wayesenza into ehlukileyo kunaba beyenza bona before uYesu afike. Ithi apha ukuze uYesu xa simlulamela zonke izinto uThixo, icebo likaThixo liyazaliseka, icebo likaThixo liyafezeka. Inyaniso mfundi ukuthi eyona nto esizele emhlabeni siziselwe icebo likaThixo. Incwadi kaJeremiya chapter 30 11 verse 29 verse 11, incwadi
kaYeremiya chapter 29 verse 11. Kulento elicebo likaThixo kuthi qatha lencwadi mfundi ke siyifunde ukuthi okwenene icebo esilizeleyo lelikaThixo ayililo nelecawa endikhonza kuyo nam nakhonza kuye nomnye umntu, kodwa licebo likaThixo. Silapha for icebo likaThixo, sizokwenza icebo mfundi likaThixo. Lizawufezeka ke icebo likaThixo xa uYesu simnika indawo yakhe abe negunya ebomini bethu. uYesu Kristu asilawule imihla ngemihla. Itsho njalo ilizwi lenkosi lithi uYesu asilawule imihla ngemihla. 29 verse 11 phaya sifumana amazwi athetha ngolu hlobo, ithi ngokuba ndiyayazi iingcinga endizicingayo ngani, ngokuba ndiyazazi iingcinga endizicingayo ngani, utsho uYehova, iingcinga zoxolo ezingezizo ezobubi, ukuba ndininike ikamva. Nanga amazwi esiwafumana kulo verse 11, ithi kamva nethemba. La mazwi amabini anamandla kakhulu mfundi, ikamva nethemba. Ikamva nethemba into ebaluleke kakhulu ebomini bethu, ukuba uThixo esinceda ingene kuthi, ukuthi kukhona uThixo onengcinga ngathi, onengcinga ezilungileyo, onengcinga ezintle ngathi, kule nto uba icebo lakhe lifezeke because senza ukuthanda kukaThixo. Icebo likaThixo lifezeke ngoba senza ukuthanda kukaThixo. Xa sikule plan yezingcinga, le plan yezingcinga yezinto ezintle uThixo anayo ngathi, nento yethemba, uThixo naye ikamva kunye nethemba uThixo afuna usinika lona mfundi. Ilizwi likaThixo lithetha ngolu hlobo kamnandi, akwaba wonke umuntu angayazi ukuba xa sisiza kuYesu siza kwikamva, siza kwikamva. Umntu onoYesu unekamva eliqaqambileyo. Umntu onoYesu unekamva lempumelelo. Umntu onoYesu unekamva eliqinisekileyo. Umntu onoYesu unekamva eliqaqambileyo. Ndiyafuna mfundi uyibambe kakuhle uba uYesu akazanga ukuba nje, akazanga nje ukuba nje sihambe siye ecaweni. Akazelanga loo nto uYesu. Akazelanga uYesu uba sihambe siye enkonzweni, kodwa uzele ukuba kube khona izinto esizizuzayo, le nto kuthiwa zii-benefits. Yenye yazo le mfundi yoba ube nekamva. Ungajonga mhlawumbi xa sijonga ngeliso phandle ngoku izinto ezenzekayo, amakamva abantu aye aphucwa. Abantu baye bawahluthwa amakamva wabo kuba bengekho ecebeni likaThixo. Xa ndisitsho mfundi ndizama ukuthi ndikhuthaza wena, sele uhlala ecebeni lakhe, stay in the plan, hlala elicebeni lakhe uThixo. Zikhona izinto ozozifumana, zikhona into ozozifumana, kodwa njengoba besike satsho phaa kwesasifundo se-assurance of salvation, uqiniseka ngokusindiswa, phaya besithe khona izinto phaya ezibalulekileyo esiyasaziveza malunga nawe mfundi, uba ucacelwe uba kutheni le nto uqinisekile uba usindisiwe. Kakhulu phaya ke kubekho into ekuthiwa ngumqolo wevangeli, i-gospel presentation, ngabantu abathetha ilwimi lokukhumsha. Kubekho into ekuthiwa ngumqolo wevangeli. Sathi phaya iba nguThixo, ibe ngumntu, ibe lukholo nalo lukhona pha, ibe nguYesu Kristu nayo ukhona pha, ibe lubabalo likaThixo nalo lukhona pha.
uba mfundi uzibambile zinhlanu noba ndingazidwelisanga, kodwa xa usiya kulaa mqolo uba usakhumbula ndithetha ngawo ukuthi uThixo uyamthanda umntu, uThixo uyamthanda umntu ubusakhumbula. Ndifuna siye kule sihlanu mfundi, ndifuna siye kule sihlanu ethi uKristu ngubani, wenzeni uYesu Kristu. uYesu Kristu usifele emnqamlezweni. uYesu Kristu wazinikela ngenxa yethu. Ndinela lizwi ndilithandayo elidla ngothethwa ngepasika, kula mazwi athi kugqityiwe. La mazwi athi kugqityiwe lilizwi lesithandathu phaya, eli lithi kugqityiwe. Mfundi, ndiyafuna ukutsho ke ukuba xa sifika kule ndawo, kulo mqolo, sifika kule ndawo kaYesu, siyazi uba obu bukhosi ubufumene njani uYesu, ubufumene njani uYesu. Xa bendisenza umzekelo mfundi, besithi njengoba uhleli kwesi situlo nje, uba nyhani uthembe uYesu qha, ayikho enye into oyithembileyo, indlela omkholelwa ngayo nomthemba ngayo kukuba wazi uba uhleli kwesi situlo, iweight yakho yonke ikwesi situlo, and esi situlo asizukuwisa. Loo nto siyibiza ngokuba kukukholwa. Le nto kuthiwa ifaith, uyaxhomekeka entweni oyikholelwayo. So uYesu uyaxhomekeka kuye, yonke into yakho uyinikezela kuYesu. Le nto ndisithi masike sifike phaa kulaa mqolo, kule ndawo yesihlanu iveza uYesu ukuba wenze ntoni na. Kungenxa yento yoba ugxithikile wena ngoku kulaa ndawo ubuhleli kuyo, ugxithile kulaa ndawo ubuhleli kuyo, ithi kaloku phaya ukholelwa kuye yedwa uYesu, ukholelwa kuye yedwa uYesu. Ayikho enye into. You trust Jesus only for your salvation. So ukusindiswa kwakho kuxhomeke kuYesu qha. Loo nto ibangela uba ungayithandabuzi into yoba usindisiwe, enxa into yoba uyifundile uba kulaa mqolo wevangeli kunemibuzo phaya ethe xa ibhekiswa kuwe, uba uyixelelwe kakuhle ivangeli, ukhona indawo ethi phaa kulaa mqolo ngokuba umntu akakwazi uzisindisa, udinga umsindisi amsindise. Ufana nentaka esekheyijini. Intaka esekheyijini ayikwazi uvula iziphumele, funeka ivulelwe ngumntu ongaphandle. Ukusindiswa kwethu kube njalo. Kuye kwanideka uba uYesu kule ndawo sikuyo elihlabathi esingenawukwazi usinda kuyo, asuke yena ezulwini azovula kule kuphu besikuyo, asivulele ukwenzela uba siphume, evulela injongo yento yoba sisindiswe, engavuli nje. Yiloo nto xa siphila mfundi, siphilela icebo likaThixo, siphilela icebo likaThixo. Ungaze uphazame, ingaze ikulahlekele loo ngcinga, uba njengoba usindisiwe nje, awusindiselwa ungahamba cawe, usindiselwe icebo likaThixo. Sengathi nalo icebo likaThixo eli likusindisileyo, nomnye umntu ungamxelela ngalo ukuze asinde. Ilapho mfundi, unobangela uba ndihlale apha namhlanje kungenxa yento yoba kudingeka uba usinde uzosindisa nabanye. Injalo le nto, kuyapaselwana ngale nto. Bakhona abanye nathi abayithethe kuthi ukuze sisindiswe nathi sikwazi uthetha kuni bafundi namhlanje. Le nto ke injalo mfundi, yirelay le, yirelay. Uba kujonge phaa kwisport laa run kuthiwa irelay, umntu unika omnye nomnye anike omnye. Injalo le nto, ayoyam ayoyakho nawe, yeyethu mfundi, yeyethu, yeyethu. Abantu bakudala thina sikhule ngelaa xesha kwakhona amakhorasi elithi athi asiyoyethu le ndaba, yekaJesu le ndaba, mzalwane qhuba indaba.
Ndizoqhuba ke mkhonzi kaThixo, mfundi, ndizoqhuba ukuze namhlanje wazi ukuthi ubukhosi bukaYesu Kristu benzeke ngolo hlobo. Uba uqiniseke uba mhla wathi ewe uyasindiswa, awutsho nje kuba uphakamise isandla, kodwa utsho kuba unento oziqondileyo. Ithi phaya umzekelo kulo uqala kule uqala indima kula mqolo inento ethi uThixo istandardi wasibeka phezulu kakhulu, wathi kugqibelela. So akekho umuntu olapha emhlabeni onoze agqibelele. Mnye umuntu osigqibelelisayo nguYesu. Azothi uCorinthians wesibini, 2 Corinthians chapter 5 verse 21, uthi ngoba yena wenziwa isono engenaso ukuze thina sibe bubulungisa bukaThixo. Loo nto ithetha ukuthi akekho umuntu ebenoba lilungisa. Inye indlela esibufumana ngayo ubulungisa kunguYesu. Into ke intetho zabantu, mfundi, abazigqibezeli xa bezithetha. Baphelela umzekelo kule ndawo yoba alikho ilungisa emhlabeni. Okwenene xa uphelela phaya, uphelela phaa because awunalinye ithemba, ngoba awunaYesu. But xa unoYesu ugqibezela le ndawo ithi ndililungisa ngenxa kaYesu. Ngaphandle koYesu bendingazuba lilo ilungisa. Mfundi, ubuyayijonga izula kule ndawo inye yoba mna nawe kumele sazi ukuthi ubulungisa bethu sinabo ngenxa kaYesu Kristu, kuba simnike ubukhosi empilweni yethu. Inkalo, mfundi, inkalo zokuba uYesu abe inkosi ebomini bakho. Make sivelele inkalo, ngoba sithi ngoku xa uthi wena umlulamele uYesu, umnike ubukhosi ngesi sigqibo sokuzinikela kuye, umsebenzi kaThixo uyafezeka. Ngamanye amaxesha mfundi ungabuza imibuzo ongakwazi uyiphendula, uba kutheni abanye abantu besiya ecaweni kodwa icebo likaThixo alifezeki. Mfundi, kungenxa into yoba abahlelanga njengawe phantsi balimamelisisa kakuhle icebo likaThixo uba lihamba phi. Liyachazwa eli cebo. uYesu wafika naye wazolityhila, walichaza icebo likaThixo. Iinkalo zobukhosi bukaYesu Kristu, eyokuqala mfundi, yimali. Inkalo yokuqala ekumele umthobele ngayo uYesu kusemalini yakho. Nempahla, mfundi, nempahla lo yinxibayo funeka umthobele uThixo. Umsebenzi lo uthi xa uvuka kusasa uhambe uye kuwo, funeka umthobele uThixo naphaya. Ixesha, kwixesha mfundi, funeka umthobele uYesu naphaya. Izicwangciso, iplani mfundi, funeka umthobele uYesu naphaya. Imfundo yakho, utsho xa uthetha mfundi uthi yakho, kodwa xa uzinikele kuYesu ayo yakho, ngoba uyamthobela uYesu kuyo. Abahlobo mfundi, abahlobo funeka umthobele uYesu nangabahlobo nabo, ubakhethe abahlobo. Indawo ofumaneka kuzo mfundi, funeka uhloniphe, ungafumaneki kwindawo apho uThixo angadutyiswa khona, uYesu Kristu angazukiswa khona. Eyokugqibela mfundi, indaba yefemeli, umlingane, itsho apha, zizinto ziinkalo ezo ubuzijongile ziliqela mfundi. Kodwa ndifuna nje uba ndithethe noba ngazo zimbini zintathu, sizawuphinda sibuye singene nzulu. Hambi ndithethe ngexesha mfundi. Ixesha, uba ixesha libalulekile kakhulu. Ixesha libalulekile kakhulu. Yindawo ke ekudla ngokubhidakala kuyo abafundi le yexesha. Bona abantu, ndenza umzekelo, Sunday inkonzo iqala ngo-10, kodwa abantu bafike ngo-past okanye ngo-11. Eli xesha kaloku mfundi, xa ulisebenza ngolo hlobo okanye ulisebenzisa ngolo hlobo, awulixabisanga ixesha likaThixo.
loo nto ithetha ukuthi awumthobeli uThixo ngexesha, umthobela nangexesha eli. Fundi, into efuna uba imane ivuselelwa kakhulu kubafundi, ngoba ungayibona uba ihambe ibe nawo namaqhinga wabonayo le nto uba xa umuntu eza emsebenzini wakhe, njengoba kuthiwe nasemsebenzini funeka umthobele uThixo, uba liphaya, but xa esiya enkonzweni angafiki ngexesha. Zizinto ke ezo, njengoba ningabafundi nje ndinifundisa, mfundi, funeka uzigade ezo zinto ezo. Nendlela onxiba ngayo xa usiya enkonzweni ibalulekile kakhulu. Xa kuthiwa nangempahla le, isiXhosa esiphandle besizawuthi nangesinxibo esi, kodwa ke siyayazi uba impahla iyanxitywa. So ngesinxibo kuyadingeka simthobele uThixo, simthobele uThixo kakhulu, simthobele uThixo kakhulu. Indaba yemali ke idla ngophazamisa kakhulu nayo, kodwa nayo sizawufundisa ngayo. Sikhona isifundo sayo esisodwa esikhethekileyo. Ezi zinto ndiphinde ke ndazikhankanya zona sisenongafumani izifundo ezikhethekileyo apha kwezi zifundo sizenzayo. Kodwa ndifuna ukuqinisekisa ke mfundi uba ziinkalo ezo ekumele uba uYesu umthobele kuzo. Kaloku uthe uYesu uzinikela kuye ngeenkalo zonke. Zizo ke ezi, ngumntu lo sithetha ngaye ezinkalo uphelele, ngoba umntu unemali, umntu unobomi, umntu unomlingane, umntu njengoba enomlingane nje uyasebenza. Ngumntu le kuthethwa ngaye uphelele. Zizinto ezenza umntu ezi, mfundi. Ndizama ukuthi ke ithetha le nto uba uzinikela ngokupheleleyo kuYesu ngento yakho yonke. Unamazwi kule ndima yobukhosi endithanda uwafunda kule ncwadi kaJohn, John umvangeli chapter 4 verse, sizawufunda phaa ku-34 amazwi athethwa nguYesu kwincwadi kaJohane umvangeli chapter 4 verse 34. Uverse 34 ufunda ngohlobo, athi uYesu kubo, okwam ukudla kukuba ndenze ukuthanda kowandithumayo, ndiwufeze umsebenzi wakhe. Okwam ukudla kukuba ndenze umsebenzi owandithumayo, ndiwufeze umsebenzi wakhe, ndiwufeze umsebenzi wakhe. Iphinde ibuyela kulaa ndawo ithi xa simthobela, mfundi, umsebenzi kaThixo uyafezeka. Ithi ukuze ndenze umsebenzi wakhe ndiwufeze. Esi sifundo, mfundi, sisibonisa uba uYesu naye wayegcwele ukumthobela uThixo, wayenganyelwe kukumthobela uThixo, wayethanda ukumthobela uThixo. Yonke into ayenzayo wayenza kuba emthobela uThixo. Inqobo yobukhosi, mfundi, kukurhoxa esihlalweni solawulo ebomini bakho, nokumema uYesu ukuba ahlale kuso. Nantso ke mkhonzi, nantso mfundi, uYesu funeka ahlale kwesaa sihlalo ubukade wena uhlala kuso. Oku kuthatha ukuthobela nokululama ngamaxesha onke. uRomans chapter 8 verse 29 uzumfunde mfundi. Icebo likaThixo ngathi kukuba sifane noYesu. Usithembise ngamandla okusinceda ukuba sikwazi ukuzeyisa mfundi. Xa sasingena nzulu nakwezinye izifundo sawungena kule nto yozoyisa, siyichaze kakuhle. Uyasinceda ukuba sikwazi ukuphumelela. Ayenzeki ngawakho amandla mfundi, yenzeka kuba uYesu ekunceda, yenzeka kuba uYesu ekunceda. Idabi, nali idabi, yi-war mfundi, yi-battle le. Idabi lolulama. USathana usoloko ewuchasa umsebenzi kaThixo nokuhle akalungiselele ikholwa, nokuhle akulungiselelwe ukholwa, usoloko ewuchasa umsebenzi kaThixo nokuhle uThixo akulungiselele ikholwa. Idaba lomoya liyaqala nje
ukuba ulawulo linikezelwe. Imiqobo yile, uThixo angathi mandenze into okanye athi yenze into mfundi endingafuni uyenza, kodwa uThixo yena esithi mandiyenze. Ndiyayazi into ebulungeleyo ubomi bam, nguwe lutshoyo mfundi, utsho uThixo, ngoba awufuni ukwenza le nto uThixo athi yenze. Andiqinisekanga ukuba uThixo uzikhathalele izinto ezisemdleni wam. Ludaba olu ke, ludaba olu mfundi. Loo nto ithetha ukuthi nyhani ke njengoba siqhuba ludaba olu ozawululwa mfundi, njengoba uqhubeka umkhonza uThixo. Andiqinisekanga uThixo ukuba uzikhathalele izinto ezisemdleni wam. Ndinoloyiko lokuba loo nto ndiyinikela kuThixo yokuhluthwa. Fundi, singangena nzulu, kodwa kwangoku ndifuna ukutsho ndithi zizinto ezenza uba kubekho udaba. Ludaba olu ekufuneka sililwile ukwenzela uba senze ukuthanda kukaThixo ekugqibeleni. Ubukhosi bukaYesu ebomini bakho bufuna usoloko uyihlola impilo yakho, kananjalo kuphela kwendlela esimele ukuba simphilele ngayo uThixo. Zihlole, kwakho ikhora selathi lisihlole mzalwane ukuthi uhamba kanjani singekafiki iintsuku zokuhamba emhlabeni. Siphila loo mpilo mfundi, loo mpilo athi amakhumsha yi-introspection. Funeka umane uzihlola, umane uzijonga mfundi. Philippians chapter 3 verse 11 to verse 7 to 11. Verse 7 to 11. Philippians chapter 3 verse 7 to 11. Verse 7 to 11. Khonze ndiyacinga ukuba le nto mfundi ndenza uba ndiqhubekeke ndisiva ukuba nyhani uyancedakala. Ndiyakuva mfundi, sengathi inkosi ingakusikelela kakhulu usanikezela ubukhosi kuYesu. Kwisifundo esilandelayo siyodibana mfundi, uThixo ekunceda, kodwa ezi ndikunika zona namhlanje zikwenza ukuba ufune ukuphelela ukumkholisa uThixo. Inkosi inisikelele. Amen.